¿Esto llaman fusil?, dijo el oficial extranjero, levantando el arma de un ranchero como si fuera un palo húmedo. Para el mediodía estaremos en la plaza, y estos peones nos abrirán paso. Se rieron con la seguridad de quien jamás ha sangrado aquí. El humo del desayuno todavía flotaba en las calles de Monterrey, mezclado con polvo, olor a cuero sudado y metal viejo, cuando esa risa retumbó contra las paredes encaladas. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir tragando humo espeso y dientes. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Lo que vieron como desorden iba a guiarlos directo a la ratonera. Y fue entonces cuando la cámara se movió, lejos del brillo de sus botones, hacia manos callosas que apretaban madera reseca y mecían pólvora en cartuchos torpes, con la calma pesada de quienes ya enterraron a los suyos y no retroceden. Detrás de muros perforados a cincel, los mexicanos respiraban hondo. Una mujer empujó un mueble contra una ventana y dejó un hueco del tamaño de un puño para mirar la calle. El borde estaba chamuscado por disparos de otros días. Un minero atornilló un tubo feo a la boca de un fusil viejo. Lo llenó con clavos, trozos de herradura, pedacitos de viga, y lo miró sin sonrisa. «Respeto o plomo», murmuró, mientras pasaba la lengua por los labios secos. El olor a sopa se confundía con la pólvora negra que raspaba la garganta. Llevaban semanas oyendo que los americanos estaban acostumbrados a desfilar. Venían de ganar terreno largo y plano, y pensaban que aquí sería igual. Música, paso redoblado, órdenes en voz alta. No entendían este suelo de paredes gruesas ni el silencio espeso detrás de las puertas. Del lado mexicano, nadie gritaba. Solo se escuchaba el chasquido del metal, el cuero que crujía, y la respiración contenida de una ciudad decidida a desgastar botas ajenas. Cuando los primeros cascos resonaron en la calle, los invasores venían erguidos, bayonetas brillando como si el sol fuera de su propiedad. Un sargento extranjero golpeó con el puño una puerta y se rió. ¿Nadie en casa? La respuesta fue un disparo que perforó la madera y le arrancó el sombrero a un marinero que no volvió a bromear. La calle se volvió trinchera sin avisar. De una azotea surgió humo grueso, olor a plomo calentado, y los primeros cuerpos cayeron sobre piedras húmedas. El tubo feo, atornillado a un fusil viejísimo, tosió un racimo de clavos que rechinó contra los cascos azules. No fue bonito, fue eficaz. Contra su reglamento, las líneas se quebraron buscando esquinas, y cada esquina era un ojo mexicano esperando. Por las paredes, los nuestros avanzaban abriendo boquetes a marrazo, casa por casa, sin salir a la calle, soltando nubes de polvo y astillas que sabían a yeso y sudor. Los extranjeros pidieron artillería. La artillería respondió tarde, tragando sombras que no se asomaban al espacio abierto. La plaza, prometida para el mediodía, se quedó lejos. Al caer la tarde, el humo olía a cocina quemada y a metralla. Las ruedas de los cañones resbalaron en piedras sangrientas y los guantes blancos se hicieron grises, negruzcos, pegajosos. Del lado mexicano, un cadete de voz ronca pasó munición envuelta en papel periódico. Las manos manchadas de tinta y carbón, sin perder el ritmo. Un viejo puso agua en una olla agrietada y la colocó frente a un portón, vapor caliente para el que intentara entrar a la fuerza. Cuando anocheció, los invasores pidieron respiro. En su acento quedó rota la idea del desfile. Monterrey no se les regaló. Aprendieron, en callejón estrecho y puerta astillada, que aquí no se camina sin preguntar. La ciudad negoció con voz plana, igual que un campesino que fija el precio sin temblar. Se irán, y se irán con heridas. Nadie cantó victoria. Nadie soltó la bandera. Solo quedó claro que la risa extranjera se había quebrado, y el respeto, aunque tarde, había llegado golpeado y jadeante. Se movió el polvo hacia el sur, y más tarde hacia el valle donde el agua corre entre piedras oscuras. ¿Curas con sotana y campesinos con machete?, bufó otro oficial orgulloso, mirando el convento transformado en bastión. Esto no es ejército. La frase apenas salió cuando las campanas retumbaron, no en misa, sino en guerra, y el bronce vibró como garganta de gigante. Lo que subestimaron como refugio de viejos se había llenado de pólvora y decisión. Lo que miraron como saco de arena mal apilado iba a detenerles los pasos.
Nadie en su fila, pulcra y bien alineada, imaginó que el molino sería un muro vivo. Dentro, manos curtidas acomodaron sacos, apuntalaron puertas con vigas que olían a resina, y los ojos ardían por el humo que bajaba como neblina negra desde los techos. Un tambor golpeó despacio, no para desfilar, sino para medirse el pulso y acallar el miedo con ritmo. En Churubusco, el calor pegajoso olía a campo de maíz arrancado a la fuerza. La tierra suelta se pegaba a la lengua. Hombres con chaquetas descoloridas apoyaron la mejilla contra madera áspera de fusiles viejos, sintiendo las astillas en la piel, y esperaron a que el invasor se pusiera a tiro. Los extranjeros avanzaron convencidos de que la disciplina los protege de todo. Por una tronera, un mexicano ajustó un trozo de vidrio como mira torpe. Vio borroso, pero suficiente. El primer disparo sonó hueco y fue seguido por un coro de disparos que rebotaron en muros encalados. El humo era tan espeso que la boca sabía a ceniza. Los que traían uniforme limpio tropezaron con acequias cubiertas de pasto y se embarraron la faja, dejando marcas negras en el orgullo. Cada intento por flanquear fue mordido por un muro que contestaba, por una puerta que escupía fuego y cerraba de golpe. Se les acabó la sonrisa. Llegaron refuerzos con bandera luciendo colores brillantes. Salieron con vendas. Adentro de la iglesia, el aire se partía con cada estallido. Las columnas, ennegrecidas, guardaban ecos de oraciones viejas y órdenes recientes. No había santidad en las manos apretando el gatillo, solo precisión triste. Un mexicano se cubrió con un mantel arrancado del altar, blanco ahora manchado, para arrastrar pólvora hacia un puesto adelantado. Un clarín se oyó ahogado, como bajo agua sucia. Cada paso de los invasores fue cobrado con plomo y piedra, con nubes de polvo que se pegaban al sudor y a la memoria. Cuando se acercaron lo suficiente, las bayonetas chocaron con machetes mellados. El sonido no fue metálico y elegante, fue un golpe seco, una promesa cumplida. La confianza extranjera se volvió mirada de animal acorralado. Hubo súplicas de cascos que asomaban su brillo para ver dónde estaba el enemigo. Y el enemigo estaba en todas partes. En el hueco de una escalera, detrás de un santo roto, debajo de una mesa de madera húmeda. Al final, quienes pedían obediencia, juntaron los labios para pedir una pausa. La pausa les costó rostros tensos y camillas improvisadas. Niñitos con uniforme de escuela. Se burló un jefe que no conocía el cerro. Una bandera bonita no detiene un ejército. La piedra de Chapultepec, caliente por el sol y la metralla, parecía reírse sola de la frase. Esa confianza iba a apagarse en la ladera. Lo que creyeron desfile por el bosque se haría cuesta arriba, con las botas resbalando en polvo y sangre. El cielo claro sería cortado por humo espeso, y las hojas de los árboles tendrían olor a pólvora. «Respeto o plomo», susurró un instructor, sin alzar la voz. En los patios, los cadetes ajustaron correas hasta que los nudillos se pusieron blancos. Algunos tenían barro en la bota, otros la camisa pegada al pecho. En las paredes, marcas oscuras contaban dónde habían chocado balas el día anterior. Nadie habló de rendirse. Nadie soltó la bandera. Cuando empezó el cañoneo, la piedra vibró como costilla de animal enorme. Las manos se movieron mecánicas. Cargar, apuntar, disparar, respirar. La garganta raspaba al tragar humo. La lengua sabía a hierro. En cada pasillo, un cadete sujetó la bandera como si pesara una vida. A cada golpe de artillería se caían pedazos de cornisa, haciendo llover polvo fino que se pegaba al sudor. Los invasores subían. Cada paso más corto, cada orden más nerviosa. Desde arriba, un mazo golpeó un cerrojo que se trababa, madera contra metal, con un grito seco. Cuando se vieron cerca, con ojos claros y cascos brillantes, la distancia se volvió personal. Hubo empujones, culatas, manos que buscaban gargantas y juramentos mordidos. El humo olía a resina y a pelo quemado. Los cadetes no retrocedieron. Un sombrero cayó rodando por la escalera y nadie lo recogió. Lo que entró como carcajada salió como silencio torcido. Les costó coronar el cerro. Lo tomaron, sí, pero pagando cada peldaño con sangre y respeto masticado a la fuerza. El eco de esas lomas se quedó en la ciudad como un zumbido grave. En los talleres,
Hombres con delantales de cuero contaban historias sin voz elevada, como si la calle oyera y pudiera ofenderse. Pidieron obediencia, decían, y se llevaron otra cosa. El humo espeso de aquellos días se pegó a las cortinas, a la madera, a las piedras. Los invasores, orgullosos de su ciencia y su paso, habían tocado puertas que no se abren con orden. Se empujan con respeto o no se atraviesan. El México que conocieron en esos muros no era un mapa ni una crónica, era un pulso firme, unas manos ásperas, ojos que no buscan permiso. Y el mensaje dormido en cada esquina siguió ahí. Si quieren entrar, que entiendan el precio, porque hasta los silencios aquí se defienden. Años después, cuando el mar dejó sus espumas en el muelle caliente, otros uniformes pisaron Veracruz con prisas y con desdén. Niños de la academia, tenderos y estibadores con sombrero. Se burló un marinero con el fusil colgando como adorno. Bajamos, tomamos el puerto, regresamos a cenar. Ese horario se iba a incendiar al primer disparo. Lo que parecía muelle dócil se volvió gato arisco con uñas de acero. Lo que miraron como ciudad abierta resultó ser laberinto de sombras, balcones y manos firmes, apuntando desde ventanas con barrotes calientes. Del lado mexicano, la preparación fue sobria. Sacos de arena apilados en portales, mirillas en madera húmeda y una mira ajustada con paciencia por un joven cuyo apellido quedaría grabado en la calle. El salitre quemaba los labios. El sol hacía arder las chapas. El aire olía a pólvora y a mar. El primer desembarco pisó tablas que crujieron como si se quejaran, y en cuanto una bota sonó hueca, desde un balcón brotó fuego concentrado. El estruendo rebotó entre las paredes estrechas, haciendo que el sonido fuera una marea que iba y venía. Un extranjero se llevó la mano a la oreja. No era corneta de desfile, era plomo cantando. El humo se volvió cortina gris, difícil de respirar. Los hombres buscaban el piso con la mirada, como si el suelo diera instrucciones. De una ventana alta, una silueta recia sostuvo un fusil con las dos manos. Apretó la mejilla contra la madera y soltó un disparo que dobló a un invasor tras otro. Cada intento de avanzar fue contestado con precisión paciente. No hubo gritos largos del lado mexicano, solo órdenes cortas, secas, que sonaban a oficio. Nadie pidió permiso. Lo pedían ellos, ahora, a la sombra. Cuando el barco tronó dando cobertura, las balas siguieron llegando desde calles y esquinas que no se revelaban. Hubo momentos de valor extraño, duros como piedra mojada. Un muchacho herido en la cadera se arrastró hasta la rendija de una ventana. Cada movimiento dejaba una mancha roja que el sol volvía negra. Apoyó el fusil donde antes había macetas y disparó sin temblar. Del lado extranjero, un oficial con bigote fino, que al inicio se burlaba de los sombreros, ahora se agachaba, tocaba el suelo con la palma para sentir dónde no silbaba una bala. La suela rechinó. El siguiente paso fue más corto. Llegaron más cascos, más botas, más fuego desde el mar, y sí, tomaron esquinas, ocuparon edificios, pero cada metro fue una factura que no podían negar. El puerto quedó bajo su bota un rato, y sin embargo, el precio se les pegó a la ropa. Guardaron nombres de calles que no sabían pronunciar y que ahora les dolían al recordar. Aprendieron, aún con la ciudad ocupada, que obediencia aquí no se pide gritando, se gana, y cuando se intenta imponer, la respuesta es respeto o plomo. En otra línea de polvo, más adentro, un capitán extranjero llegó montado, el sol echando cuchillos sobre su casco. «Nos movemos por aquí», dijo, señalando un trazo en el aire como si el territorio fuera suyo. «Ustedes se apartan». Las palabras se quedaron flotando como moscas sobre agua caliente. Ese aire iba a arder con plomo casi de inmediato. Lo que creyó simple camino era un cuello de botella con mezquites, acequias y ojos mexicanos esperándolo. Lo que llamó paso libre era una prueba, y la iba a reprobar. Sobre la tierra roja, los nuestros se tendieron en la sombra corta de un terraplén. Un caballo resopló, gruñendo desde las entrañas. Los dedos revisaron cerrojos, cuero, munición. Nadie se movió hasta que el silencio se tensó como cuerda de arco. El invasor avanzó en columna, con esa seguridad que solo tienen los que desconocen el lugar. Un pájaro levantó el vuelo y con él una señal, una mano que bajó apenas, un gesto mínimo.
Las carabinas mexicanas, apoyadas en cantos duros, respiraron profundo y escupieron su verdad. El primer tramo de polvo se alzó en nubecita y se volvió lluvia de tierra sobre cascos. Los caballos retrocedieron 2 pasos, ojos abiertos, y el orden se hizo pequeño. Los extranjeros intentaron cargar por un costado, y del costado surgió fuego bajo, preciso, que les mordió las piernas del caballo. El aire se volvió caliente, difícil de tragar. Se oyó el chasquido de ramas secas, el golpe hueco de un cuerpo contra el borde de la acequia. El capitán, que antes ordenaba con voz limpia, empezó a dar instrucciones cortas, enmarañadas por la sorpresa. No atravesaron. La línea mexicana, sin lujos, sin bandas, sostuvo y cerró la pinza. Hubo captura. Hubo ojos desorbitados que no entendían cómo un mapa plano se volvió un muro. Al caer la tarde de ese choque en el desierto, los casquillos brillaban como escamas en el suelo. Los prisioneros tragaban polvo, cansados. Uno, que por la mañana había dicho, «Apártense», ahora buscaba una cantimplora con la mirada. Un mexicano le acercó agua sin soltar el fusil. «Aquí se pide con respeto», fue todo. No hubo humillación de grito. El paisaje ya había hablado. Respeto o plomo. Se repetía desde los mezquites hasta el arroyo seco. A lo lejos se escuchó el rumor de refuerzos que no llegaron a tiempo. Del lado mexicano, un cuerpo fue cargado en hombros, tapado con una manta de ixtle. Nadie hizo ruido. Nadie miró al suelo con derrota. La decisión seguía entera. El sol se fue detrás de montes bajos, dejando el aire tibio y amargo. Los invasores guardaron ese día en el estómago, como una piedra. No fue el único punto en el mapa donde la soberbia se quebró. Hubo noches en que el río olía a barro y a campamento húmedo, y del otro lado, linternas extranjeras se movían con regularidad perfecta, paso medido, voz firme. Al amanecer cruzamos, decían, sin dudar. Esa madrugada se les volvió trampa de neblina y lluvia tierna que pegó la ropa al cuerpo e hizo pesada la bota. Del lado mexicano, un puente falso, un tablón flojo, una cuerda anudada como serpiente, esperaban. Cuando el primero puso el peso, el tablón chirrió como canto de gallo y la cuerda soltó su golpe. El agua, café y fría, se tragó órdenes y relojes. En la orilla, bajo una chamarra empapada, alguien repitió, sin rabia y sin sonrisa, «Aquí no es desfile». Las jornadas de polvo no pedían permiso. En una vía de tren, tornillos faltantes y un riel apenas desplazado crearon un latigazo de metal que hizo saltar vagones como peces torpes. El grito extranjero se partió entre chispa y hierro. El olor a aceite quemado y a madera reventada llenó el aire, y en ese caos no hubo saqueo sin rostro. Hubo manos mexicanas que cortaron las líneas, que desaparecieron como humo y que dejaron el mensaje en el mismo hierro. No se juega con la dignidad ajena sin pagar peaje. Los que pedían obediencia se encontraron con un país que no obedece órdenes dichas mirando por encima del hombro. No había himnos a todo volumen. Había susurros que hacían efecto. Había pasos calculados en tierra que conocen. En las ciudades del interior, en los mercados, se hablaba en murmullos mientras las balanzas pesaban frijol y chile. «Llegaron altos», decía una tendera, y salieron con la vista abajo. Un niño volvía a pintar con carbón el agujero en la pared donde una bala había pasado, como si la marca no debiera borrarse. No se celebraba con cohetes, se guardaba con cuidado. La memoria olía a tela guardada y a pólvora húmeda. La gente sabía que el invasor siempre empieza riendo, señalando botas y sombreros, y que aquí la carcajada trae mala suerte. Porque el guión ya lo habían visto. Soberbia, choque, recogida apresurada, pedidos de refuerzos que llegan tarde y sin ganas, y el respeto aprendido de golpe. Otro oficial extranjero, en otro año, miró el mapa con desdén. «Son líneas, no paredes», dijo tocando con el dedo una serranía negra. No supo que esas líneas eran costillas del país, duras, y que cada quebrada era un ojo. Subieron creyendo que el sol no cansa y que la altura no muerde. La altura mordió. El aire fue cuchillo en los pulmones, y los pasos, pesadillas en piedra suelta. Del lado mexicano, los pies habían aprendido a escuchar el camino. Un hombre de sombrero ancho tocó la tierra, olió el viento,
y supo por dónde aparecerían. La emboscada fue un suspiro que se hizo trueno. 3 disparos, luego silencio. Ni se vieron sombras huyendo. Se quedó el mensaje grabado en roca. Aquí nadie entra gratis. El humo espeso no solo viene de pólvora, viene del sudor que hierve bajo la franela, del miedo que se seca en la lengua, de la vergüenza que pesa cuando uno llega mandando y se va pidiendo. Los invasores, con sus libros y su ciencia de manual, no calcularon esa niebla que nace de miradas tercas. Obedezcan, ordenaron, como quien remueve moscas. Se toparon con manos cruzadas sobre el pecho y con la frase corta, respeto o plomo. No fue consigna pintada en pared, fue respuesta natural, vieja como la tierra. Cada choque dejó un rastro, una puerta con cicatriz, un árbol lleno de vidrios, un casco abollado guardado en una cocina. Y en todo, la misma lección apretada como puño. Muchas veces los extranjeros creyeron que tenían aliados aquí que les abrirían la puerta. Confundieron cansancio con rendición. Encontraron paisanos que aguantaban, sí, que tragaban saliva y esperaban el momento. Las manos que parecían temblar en el mercado se volvían firmes en la noche. Un corredor angosto, olor a río viejo, un muro alto coronado de botellas rotas, y pasos extranjeros que dudan. La duda aquí es cuchillo. Se oyó un grito en otro idioma, y la respuesta fue en silencio. Un golpe de culata, la madera de la puerta cediendo la fuerza del hombro, la sombra que se mueve donde no debería haber nadie. No hubo desastre sin sentido. Hubo orden oculto, disciplina sin banda, convicción sin discurso. Eso desconcierta, que quien no grita, resiste más. El invasor llamó a sus cronistas y dibujantes para contar lo sucedido a su manera. Fueron sombras, dijeron, fueron trucos. No, fueron hombres y mujeres que pesaron el costo y lo cobraron. Fueron cadetes que no soltaron la bandera aunque quemara. Fueron mineros que usaron clavos como metralla. Fueron jinetes que parecían desaparecer y aparecían donde dolía más. La elegancia no estaba invitada, estaba el oficio. Las páginas extranjeras hablaron de resistencia inesperada. Aquí, de algo esperado. Que nadie entra a mandar sin encontrarse con la pared. Que un país con heridas aprende a usarlas como escudo. Que una ciudad vieja sabe cerrar el paso con una mesa y 2 hombres determinados. En el norte, donde el viento trae arena, hubo patrullas que avanzaron con las manos en los bolsillos, mirando el horizonte creyendo que nada se mueve. El horizonte se partió en 3 disparos. Un cactus tembló, solo un poco. El suelo devolvió ecos secos. Del lado mexicano, un caballo olfateó sangre y se negaba a avanzar, clavando cascos como anclas. El jinete le palmeó el cuello, murmuró algo que olía a polvo y a tequila, y esperó. No se precipitaron. El extranjero, confundido por la falta de ruido, apretó filas. Se le vino encima una marea de silencio. Eso, que aquí no se rompe. Y en ese abrazo sin sonido, la ventaja se fue al piso. A la orilla de un poblado con techos de lámina, un soldado extranjero se burló del poste torcido donde colgaba una lámpara de petróleo. Ni luz tienen recta, dijo. Minutos después, la lámpara estalló contra el suelo, reventada por un tiro preciso, y la calle se llenó de humo denso que sabía a queroseno. Bajo esa nube, un mexicano se deslizó como sombra, dejó un paquete que no era regalo, y se retiró por la cerca, rozando con la chamarra las astillas. El paquete tosió fuego y ruido. Respeten o traguen, fue el mensaje que quedó en el aire. Cuando se disipó el humo, el poste seguía torcido, sí, pero aún en pie, como las casas alrededor. Los que habían llegado a alinear vidas ajenas entendieron que aquí las líneas se trazan desde adentro. En cada batalla, grande o pequeña, apareció el mismo gesto en los ojos del invasor, esa chispa que descubre tarde el error. Arrogancia, primer paso. Sorpresa, segundo. Miedo, tercero. Y entonces la petición de refuerzos. Se escuchó, en idiomas importados, el temblor, el cálculo apurado, el tragar saliva. Del otro lado, el pulso siguió parejo. El miedo se aceptó como se acepta la lluvia, sin drama, con la cara de frente. Porque aquí, la decisión pesa más que el uniforme. Porque aquí, una puerta con madera vieja vale más que un mapa limpio. Porque cuando piden obediencia con el dedo alzado, encuentran una mirada que no baja,
Encuentra país. Quisieron leer a México como manual, y aquí los manuales arden. En el calor de una cocina, con un comal que crepita, una mujer miró la calle y dijo: se metieron solos. Y siguió con lo suyo, sin prisa, como quien sabe que el tiempo está de su lado. El invasor, acostumbrado a ganar en el primer choque, se quedó atrapado en la repetición. Esquina, tiro, retirada, esquina, tiro, retirada. Las botas cansadas empezaron a arrastrar su propio orgullo. En un descanso, apoyados contra un muro perforado por balas, los mexicanos respiraron parejo. No hubo risas, solo la certeza de estar haciendo pagar cada metro, como si fuera oro. La ciudad, el campo, el río, la sierra, todos cobraban. Y así, hasta que los que habían llegado con calendario dejaron de mirar el reloj. El mediodía prometido se volvió madrugada sin dormir. El mapa anunciado se volvió laberinto. Los partes oficiales dejaron de ser triunfales y se llenaron de palabras rotas. Resistencia inesperada, fuego intenso, terreno hostil. Eso que llamaron hostil era casa. Era patria sin discurso, solo con raíz. Los que mandaban desde lejos empezaron a dudar. No era un ejército el que frenaban. Era un país entero con el ceño fruncido y la mano firme. Y la lección, una vez más, fue simple hasta el hueso. Al final, cuando se retiraron o cuando se quedaron un rato robándose la ilusión de haber controlado algo, se llevaron marcas. Una hebilla rayada, una hombrera rota, un recuerdo que pesa. Los nuestros contaron a los suyos y se limpiaron el polvo de la frente con el dorso de la mano. Enterraron a los caídos con la misma seriedad con que habían peleado. Y siguieron. Si alguien preguntaba por qué tanto empeño, por qué tanta dureza, la respuesta no salía en discurso. Salía en la mirada y en la frase que ya era costumbre. Aquí, si pides obediencia, te contestan con respeto o con plomo bajo humo espeso. Pregunta a Monterrey. Pregunta a Churubusco. Pregunta al Muelle Caliente. Pregunta al desierto. Ya no hubo burlas. Los que vinieron a reírse se mordieron la lengua. Los que pensaron desfilar acabaron pidiendo sombra. Los que creyeron que el miedo ajeno les abriría puertas terminaron topándose con paredes que respondían. Aquí aprendieron que la dignidad no es bandera de adorno. Es machete, es fusil viejo, es tubo feo que dispara clavos, es olla con agua hirviendo frente a un portón, es cadete con nudillos blancos que no suelta la tela aun cuando quema, es minero que atornilla metal al metal, es mujer que mueve muebles y abre un ojo en la ventana. México no habló fuerte, habló firme, y el invasor, que llegó pidiendo obediencia, se fue entendiendo, acaso por primera vez, que en este suelo solo se camina con respeto, y que cada metro que no se honra se paga con fuego y sangre. Aquí nadie entra gratis.